Аса илтеретӗп, курав тепӗр сехетре Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Вӑрлӑха вара 9 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен туянма пулать. Ҫӗрулми уявӗнче манӑн ӗҫтешсем Екатерина Фоминапа Виктор Степанов ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хатӗрленӗ сюжета ҫитес кӑларӑмсенче курма пултаратӑр. Шкул пӗтерекенсен ашшӗ-амӑшӗ пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ тытса курчӗ. Ятарлӑ акци ҫӗршывӗпех иртрӗ. Чӑваш Енре ӑна сакӑр лаптӑкра йӗркелерӗҫ. Шупашкарта, сӑмахран, 59-мӗш шкулта экзамен тыттарчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫакнашкал тӗрӗслев пирӗн республикӑра иккӗмӗш ҫул иртрӗ. Пӗтӗмпех чӑн-чӑн экзаменри пек. Паспортсӑр кӗртмеҫҫӗ, ҫумра ҫыхӑну хатӗрӗсем пуррипе ҫуккине детекторпа тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗрле ручка, шывпа шӑккалатсӑр пуҫне нимӗн те илме юрамасть. Шупашкарта истори предмечӗпе иртнӗ экзамена 60 ытла ашшӗ-амӑшӗ пуҫтарӑнчӗ. Эпӗ 25 ҫул каялла шкул пӗтернӗ. Ачасене мӗн кӗтет-ши экзаменра? Ҫавна пӑхас тӗллевпе килтӗм паян. Кӗрсе пӑхап, хамӑн вӑйсене тӗрӗслесе пӑхатпӑр. Кӑшт хатӗрлентӗм, пӑхкаласа тухрӑм. Пӑхатпӑр, мӗнле пулать, мӗнле ыйтусем кӗтеҫҫӗ, ҫӑмӑл-и, йывӑр-и? Вӗсемпе пӗрлех парта хушшине вӗренӳ министерствинче, тӗп хулари вӗренӳ управленийӗнче ӗҫлекенсем те ларчӗҫ. Пӗлтӗр ашшӗ-амӑшне вырӑс чӗлхи предмечӗпе тӗрӗсленӗ пулсан, кӑҫал Раҫҫейре астӑвӑмпа мухтав ҫулӗ пулнӑ май историе суйланӑ. Кирек епле предмет пулсан та аслисен те, ачасен те экзамен еплерех иртесси пирки хумханмалла мар, теҫҫӗ яваплӑ специалистсем. Ашшӗ-амӑшӗсем хумханаҫҫӗ, вӗсем экзамен мӗнле иртнине пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне мӗн тесе каласшӑн? Ачасене пулӑшмалла, ачасене хӑратмалла мар. Ачасем шкулта вӗренеҫҫӗ пулсан, уроксене хатӗрленсессӗн, пӗртак экзамене хатӗрленсессӗн вӗсем экзамене лайӑх параҫҫӗ. Ҫӗршывӗпех иртнӗ акцие Шупашкарта пурӑнакансемсӗр пуҫне Ҫӗмӗрлесем, Етӗрнесем, Канашсем, Ҫӗнӗ Шупашкарсем, Муркашсем, Элӗксем, Шӑмӑршӑсем хутшӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ валли ирттернӗ экзамена ҫитейменнисем хӑйсен пӗлӗвне Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗн информаци порталӗнче тӗрӗслеме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.